Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң кӧзідібісті узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Амды пістің чуртазыбысты ӱгер, сіліг ниме оларның чазапчатхан устардаңар кӧзідіг пирчебіс. Оларның санына «Чон кӧглері» ӧменің араласчызы, ус кізі Тамара Чаптыкова-Каянович кірче. Чайаачы оңдайлығ кізілернің узына пірееде хайхирғала килісче. Тамара Чаптыкова-Каяновичтің узунҷаң пӧлиинде пол парғанда, харах айча, хайдағ кӧп аймах пасха сіліг хоостар, чазанҷыхтар, ағастаң паза сӧӧктең кирткен ниме-ноолар. Ус кізінің холы прай нимее чарапча осхас. Сіліг нимені паалап, позы холынаң идіп пілчеткен кізі ол нимее тӧреенең чайалған. Школа соонаң архитектурныйға ӱгреніп салғам, экзаменға, нимезе, Хызылчарза. Анаң киномеханика тоосхам, киномеханик полып турча. Анаң уже пеер Ағбанза аалдаң стройкаға килгем, комсомольский путёвкадаң. И всё, и 24 чыл вагонмашта тоғын салғам кранда. Анаң аннаң тоғыс чох. Сократили, тоғыс чох халған соонаң, вредный стаж тем более выработанный. Тоғыс чох халғам, и анаң городта киосктар сырлап, ниме итіп, хоостағлап чӧргем пір чыл. Анаң магазинда пір хызыҷағас кӧр салған минің тоғыстарым тастаң кирткен. Хайда тоғынчазың, мин тіпчем, тоғынминчам. А кил полоза ба, тіпче, піссе. Я говорю, а хайдар? Вот, тіпче, Ағбанда андағ экспериментальный мастерской пар, тастаң тоғынарға. Хоостап, анаң сырлар орнына тастаң. Пу хоостарны пасха чыл полчатханын пастағы кӧрістең піл тее полбассың. Сырнаң на пасханға тӧӧйлер, че олар тастаң. Тастардаң хоостаан пастағы хоозын Тамара Степановна ам даа харах алнындағы чіли кӧрчеткен осхас. Мына ағас сағам, мына тас, мына клей. Вот андағ даа андағ ниме ит саларға надо. Кирек. Анаң иткем, пастыхтарына чӱреене чатхан, анаң тіпче, всё, таңда тоғысха сыхчазың. А ниме иткезер иң пастап? Порчолар. Ӱс порчо. Но ол мында хайди тир. Кӧні полбаан, а, ниме, тіріге тӧӧй. Амғы тілдең, если чиитте хайди чоохтаза, 3D тееннің пірсі. Объёмный. Художественная экспериментальная мастерская Арсентьева по обработке камня. И ол Арсентьев, я. Александр Викторович. И анда 2003 чылдаң сығара всё экспериментировать полчам. Кізі кічігде ле суғ хазындағы ӧң пасха тастарнаң ойнаҷаң полған. Тамара Степановна ам даа аймах ӧңніг тастарны таластырып, позына киректі таап алча. 16 чыл пу киректең айғазып, тастарның прай частарын пілчеткен полар. О, анда тастаны прай пілерге, ӱгренерге дее ӱгренерге кирек. Анзын, хайзын мин, хайди тир, удаа ниме итчем, оларны ещё таныпчам, а хайзынаң удаа тоғынминчазың, хайзы, оларны вообще пілгілебинчем мин. Хайдағ тастарнаң удаа тоғынчазың? Тигірге вот бирюза, анаң отха нимеге малахит, мындағ кӧк тастардаң амазонит. Уғаа ӱкер тастар, олар піди тоғынчатса светха, кӱн харана, вообще даа чылтырапчатсалар. Чӱреем кӧріпчедір, мынзы минің тоғызым, я, тӧӧй уже чир-чайаанның хоть поғдазын или хайди тир кӧзідігі, сын тастардаң. Ну, мында мин аны часхызын иткем. Ол хайах как раз ӱлӱкӱні чиит полдырған хызыҷаам. Сурынған, тіпче, мама, мындағ, тіпче, ниме ит поларҷыхсың ма? Илья Прокопьевичтің книжказында палаларға. Аны кӧріп алып. Аннаң кӧре ниме иткем. Хайах, Масленица чит одырғанда, часхы кӱн, чарых кӱн. Іди хайди даа іди сыххан, и сыххан. Анаң тастар, ӧӧн подбирать пол. Вот, андағ тоғыс пол парған. Мындағ тарғынах пӧлігісте улуғ хоостарға орын чоғыл даа. Тимде ползалар ох, апарыбызарға маңзырапчалар. Сағам мында ікінҷі Николайның на омазының хоозы турча. Пу улуғ хоос кӧзідігге ал чӧрген соонаң мында халған. Анзын маңзытта иткебіс ікӧлең. Наташа Пакаль тоғынған мастерскойда. И анаң ол пірсінің уже сырайын пастап салған полған. А мағаа, тене, табырах ікінҷізінің, ну, ікі картина, потому что тӧӧй хайда даа, пірсі Москвада, пірсі мында халған. Кибазан. И вот анаң мин кибазан, пірсінің пока тонандырғам кибазан, тастаң, ниме идіп салып, Наташа уже пірсінің сырайын ит салған. Анаң мин ағаа ол хайда кибаза иділік, аны Наташаға пиргем, Наташа ікінҷі сырайын иткен. Мин мынзын уже кибазаны идіп тонандырғам. Ну, вот іди пол парған. Тус кӧрбинчем. Прай андар кір парчазың, пазыңнаң, сағызыңнаң. И вот, ну, пірее неделяға чит парча, если прай пір ле нимедең одырзаң, картинадаң. Тамара Степановна чӱреене чатчатхан аймах чапсых киректернең айғасча. Пірееде ноған ӧңніг тимір адына одырып, палыхтап пар килче, пірееде узанҷаң пӧлиинде сіліг чазанҷыхтар ит сыхча. Анзын уже позым сағызынаң, тадар оңдайынаң и сувенирларны, и хадағ читіп каждый кізее. Ниме, скульптуркалар. Мына кӧрчезер. Ниме иткем, гипстең скульптурный ӧнетін. Анаң идӧк ағастаң, сӧӧктердең, ипчілерге чазанҷыхтар, ызырғалар, поғолар. Мынзы мындағ. Ой, мының алнында ізік ӱстӱнде тӧс тіҷең ни. Но минің сӧӧктең иди ағаа тӧӧйді. Анаң мының алтында піди кисточкалар, чалаңмалар полар піди. Пу сӧӧктең кирткен. Пастап, мының алнында только-только пастап чатханымда холдаң ниме итчеңмін. Анаң пола-пола уже кӧнікскенде бормашинка ал полғам позыма. Аннаң просто, а мынзы нимедең, гипстең иділген, мынзы тастаң иділген, мынзы сӧӧктең, ипчілерге мына мындағ ызырғалар, мындағ ызырғалар, кӧкіске киссең, мынзы стилизованный тир, хайди ли тир, мындағ поғо оңдайынаң піди. Мынзы тоже сӧӧктең кирткен. Ол хайдағ сӧӧктең? Самый, ниме, хайди тир, мӱстің алты. Мындар піди анаң пазы парыбысча мӱстің. А мынзы самый алты. Мындағ ӧкер пол парча ол. Позы холынаң иткен хоос нимелерні ус кізі ӱлӱкӱннерде садығға сығарча, алай чағыннарының ӧрінізіне, оларға сыйлап пирче. Мындағ тердең, ниме, нанҷых. Вот піди, а ниме, хоостарын пос оңдайынаң, тадар хоостарын хайди. Піди. Хоостапчам и всё. Ну, мыны хоостаза иин моркам хоостарын чіптең ниме тіп хоостапчалар, а мин просто сырдаң. Вот ам пу піди нанҷых. Мының алнында хайди нанында киссең не. Ам хайдар ол нанҷыхтарны? Ам Телефон саларға, хызыҷағастарға, может, телефон орнына парфюмерия ниме саларға. И нанына кис салған. Мында піди кисточкалар полар. Амох кӧзіт пирем тимде. Мынзы уже тігілген піди. Вот, мына піди ол тимде полар. И нанға мына піди кис салған, вот. Чайаачы устың кӧбізі тоғыстары пістің чонның кибірліг оңдайына килістіре иділчелер. Чазанҷыхтарда тӧстер, хадағҷылар паза хоостар. Ипчілернің чазанҷыхтары кӧбізі сын тастардаң тимнелче. Сағам садығда прай ниме пар: аалбал, ит, ирінме ле, тіпче ус кізі. Паза Тамара Степановна 15 чыл «Чон кӧглері» ӧмезер хынып чӧрче, сарнирға аның чӱреене чатча. Маңзыра арғыс, маңнанмассың, сағыстарым пазох хайнасча. Чылларың иртче, тут полбассың, чых-чоңа олар хыр салча. Пыромны тастаң аралданчам, кемнің алнында пролығбын. Хылларың тартыңар, хайҷылар, сӧстерім ӱнге саларбын. Маңзыра, маңнан, орайлатпа, ізің пу чирде артыс сал, пабай-чеҷеңні ундутпа, сарын салып часхыр сал. Пыромны тастаң аралданчам, іҷе-пабамның алнында. Хасхылап ас чӧріңер, суранчам, аяс тигірнің алтында. Чалаңда сӱрізіп чит полбаспын, сӱрнікпин адаҷам даа чортса. Ирткен тузыма хомзынмаспын, часкаҷам на хости пас турза. Вот андағ сарын пол парған. Пу сарынны ол позы пас салған, ноталар пілбинчетсе дее. Че чахсы кізее ідӧк чахсы кізілер кӧп учурапча. Таныс кӧгҷі Николай Смолин кӧгні нота пас пирерге полыс пирген. Тамара Степановна зе кибелістерні чииттең пасча. Пу кибеліс тізең кӧзінең хада сыххан тидір. Сағам Тамара Чаптыкова-Каиновичтің кибелістері «Хабар» газетада, «Тигір хуры» паза «Юрта» журналларда сыххан. Че иң пастағы кибелізі «Ленин чолы» газетада 1977 чылда чарых кӧрген. О, анзы уже хаҷан кізінің чӱреенде пастағы хыныс, часхы, уже ол туста. О, хаҷан кізі уже 15-16 часха чит парза. Анда даа пастағы. Ол туста, наверное, пастаам. Пастағы, ну, хыныс, ниме, как, тӧреен чиріме сыххан, ну, чарыдылған тигі. Аалдаң пастағызын городха сыххам, и мында ағырысхам, и больницаға кір парғам. Анаң анда, ой, мында пір-ікі кӱнге ибдең сыхпаам, а мында целый пір ай больницада. Анаң хырлар азыра учхан хус чіли, тӧреен чиріме чидерҷікпін. Хустар анда чуртчазаан чіли, ӧскен ибіме кірерҷікпін. Иркін алтап изенізіп, чуртымнаңар чоохтирҷыхпын. Туңмаларымнаң иркелезіп, ууҷам хабарын истерҷікпін. Тӧреен чирім тӱсте кӧріп, арығ чӱреем ағырча, ӧскен ибім пос кӧрініп, харах чазым сығарча. Чирім кӧрерге чидербін, ханаттығ хус чіли учуғып, пулут аразынаң тӱзербін, иркін кӧре ӧрініп. Вот анзы пастағызын сыххан нимеде, «Ленин чолында». Паза пір кибелізін ол Хакасияның гимніне марығ чарлап сыхханнарында ӧнетін кӧг пастырып, марыға сығар кӧрген. Анаң Серёжа Боргояковха пиргем ниме пу, ниме иткебіс, гимн Хакасии, анда участвовать полғабыс. Пірезі сарнапча ба аны? А, аны как министр культуры ол туста теен, как патриотический песня осхас, ой, как патриотический сарын, что маңат. А піди Тун пайрамда искем, ниме, хаҷан 3 чыл мының алнында ырлап чатханнарын. Пӱӱнгі кӱнге аның кибелістері алынҷа чыындынаң даа сығарарға чидерҷік. Хакасиядағы писательлер пірігізінде чарадығ пиргеннер ӧк. Арса, позының пайрамнығ тӧреен кӱніне андағ сыйыхты позына паза чир-суғҷыларына ит пирер. Тамара Степановнаның кибелістері паза тиксі чайаачызы кізіні ӧріндірерге, чӱреен кӧредерге салылған. Хакас чиріне христиан киртінізін кӱстең киргеннең пеер нинҷе тус ирт парды, че ол алызығлығ тустың киречілері ам даа халғаннар. Іди абыстарға, пос чонын кӱреске тӱзірерге полысхан ӱчӱн иң ӧткін кізілерге Ах ханның адынаң алтыннаң хоосталған киптер сыйлаптырлар. Пу киректің узыраны пістің чыындыдаң алылған кӧзідігде. 1720 чылда Пётр хан хакас чоны осхас чоннарның, орыстап инородецтернің, кіреске тӱскен кізілернің албын албастаңар чардых сығарыбысхан. Оларның ӱчӱн албынны кіреске тӱспеен кізілер тӧлирге кирек полтырлар. Ідӧк христиан киртінізін алған кізілерні аар сайбағлар даа ӱчӱн хатығлабасха чахығ пирілген. 20 чыл пазынаң, 1740 чылда тізең, кіреске тӱскен кізілерге ахча тӧлирге чаратханнар. Пір целковай 50 ахча теере. Паза сыйых ит турарға кемге-де кӧгенек, ӧдік алай пӧрік. Че пу кӱстеністер прай тик полғаннар. Пурунғы киртіністіг чоннар христианнарның худайын чағын аларға хынмааннар. Хайди пазылча пурунғы Хызылчардағы епархияның пічіктерінде, хакастар, ол туста Сибирьдегі татарлар, оларзар килген абыстарнаң тоғыр турыпчалар. Анда даа миссионерлер, ол хайди ол туста тіҷеңнер, харасхы чоннарның пай кізілерінзер, родтар пастарынзар айланғаннар. Іди Хакасияда пастағы тигірибні пӱдіртір Амзор тіп пай кізі. 1876 чылда Хызылчардағы епархиянаң Хакасиязар абыстар чонны кіреске тӱзірерге ӧнетін чол сыхтырлар. Хызылчардаң килген архиерей килтір. Ол хаңалығ килтір ол. Анҷа алты ат хостабыстырлар. Чалтырама, ниме, кип-азахтығ, кӱрестерге ағылтырлар, анаң пістің ирлерге кірес кизікчелер и ипчілерге кизікчелер. Хайди сағысха кирче позының пічіктерінде Асхыссар килген Антоний абыс, анда 3000 азыра кізі чыылыс партыр. Прайзы олар пос кӧңнінең кіреске тӱзерге килтірлер тіп пасча ол. Хакасияның пурунғызы тіп тоғыста тізең пазылча. Ол кӱн, 15 июльда 1876 чылда, чонны кӱснең Асхыссар чыыптырлар. Кӧп кізі арығзар, ағас аразынзар тистір. Хакастарны кіреске тӱзірері Асхыс суғ хазында ирткен. Абыстар хығырчатхан молитваларны чонға хакас тіліне тілбестептірлер. Худай сӧзін чонына пос тілінең читіртір Ефим Катанов. Ол туста ол ла Асхыс чирінде иң ӱгредігліг кізі полтыр. Ағаа полыстырлар ол туста род пастары полған хакастар. Кызласов полтыр, пірсі Азычах. Олар ӱткен кізілер полтыр. Олар постарының кибірін тудып, но мында чоннаң матап чоохтасхан соонда тіптірлер, чӧптептірлер татарларды. Че орыстың, ниме, кибіріне кірерлер. Ол туста ол иң кӱстіг родтар полған полар ба? Я, мында Асхыс ӱстӱнде ещё Майнагашевтер. Майнагашевтердің апчаны сыбаттар полтыр. В общем, тудыдыр, ниме, алыс. В общем, Майнагашев, Кызласов атты, ниме, но мында паза андағ даа пай кізі истілбеен пу Асхыс ӱстӱнде. Апчанай, Кызласов паза Катанов. Катанов Ефим Семёнович. Олар ӱткен араласханнар. Ӱткен араласханнар, табдарларды чыып, оларны, ниме, кіреске тӱзірерге. Тай абамның абазы Алексей Кызласов. Ол нинҷе-нинҷе мал соғып, нинҷе-нинҷе хазан хайнатып, чыылған чонны прай азырап, честеп, улуғлап, оларды кӧртір. Ол кнезь полған тігі родтың. Алексей Кызласовтың сомын піске табарға киліспеен. Че пу иргі сомнаң пісер кӧрче Апах Асочаков. Ол 1876 чылда хакастарны кіреске тӱзірерінде улуғ тоғыс иткен кізі. Хайди чоохталча пурунғы хазна пічіктерінде, 15 июльда 1876 чылда Асхыс суғда 3003 кізі кіреске тӱстер. Ол санда 612 хам кізі. Ікі чыл пазынаң орыс императорының чародий хоостыра Асхыстағы инородческай школаның ӱгретчізі Ефим Семёнович Катанов «За усердие» тіп кӱмӱс медальнаң сыйыхтатхан. Пір чыл пазынаң ағаа ідӧк Святая Аннаның ӱзінҷі степеньніг орденін читіргеннер. Чонны кіреске тӱзірерге полысхан ӱчӱн аның полысчылары, Чазы Думазының род пазы Алексей Кызласов паза Пилтірдегі староста Апах Асочаков аарластығ кафтаннарға турысханнар. Абамның абазы кафтан кип алтыр. Мының алнында тігі кізілер пірдее Худайбылға кіреске тӱспеен, анаң Асхыста кіреске тӱзір турлар. Минің абамның абазы Алексей паза хайдаң Пилтірдең Асочаков кізінең хада полыстырлар ол чонны азырирға, ахча пиртір минің абамның абазы. Анаң ол чон Асхыста суғда унаға ла кіреске тӱзір турлар. Хойзы аалда чуртапчатхан Екатерина Афанасьевна Майнагашева алтын кип алған Алексей Кызласовтың пархазы полча. Ол хаҷан даа улуғ аарласта полған кафтан ӱчӱн оларның родының нинҷе кізі харибге кірген, нинҷе кізі чох пол парған. Хан позы, позының сыйлаан тіп чоохтасчаңнар. И ол хайда сіліг полған. Сіліг кафтан и алтыннаң, ниме, вышивка идіп, иттірлер ағаа, сыйлаптырлар ағаа аны. Совет ӱлгӱзі килгенінең Асочаков Апахтың, Кызласов Алексейнің тӧллеріне уғаа сидік тустар пасталған. Худай киртінізінең кӱрезіг апарып, совет ӱлгӱзі ағаларының алтын кафтаннарын чыыпчатхан кізілернең харбас сыхханнар. А ол Асочаков, ол кипті сразу сдавать полыбыстыр. Улуғ читкен палалары даа, может, харибге кірбеен полар ол кізінің, Асочаковтар. Ефим Катановты тоже чох ит салғаннар, хайдар-хайдар ызыбысханнар ырахха ссылкаға. Пар халған кізі. Ол тоже анда ӧткін араласхан. Хайдағ-да пазох хоп-чох пазыбысханнар. И пазох чох ит салғаннар кізіні. Пістің дед, прадедті идӧк ит салғаннар. Асочаковтар хайди ирен халғаннар. Хайди ирен халғаннар, маттап. Кафтан кипті абамның пиҷезі полған. Ол пиҷезі ағаа аяп пірдее пирбин аны, чыыптырлар. Учолғында аяпаан полған учолғы. Анда ла чыып, ол аны харибге одыртпааннар, а пасхазын прай харибге одыртханнар. Ханҷа ікі харындас, улуғ Абсалин улуғ, я, прай харибге ол кафтан киптің андары. А мин анаң тігі ол Аяпаанҷаң нимезер парчам. Анда даа парғанда Аяпаанҷаң тоже милициялар сыбыра пеер ағылҷаңнар допрос идерге. Ол киптіле хызып, хайда ол кип, хайда. А мин аны пірдее ниме итпеҷем, анаң мин анда полғанда мині хырчы. Тасхара чуртаам, кічіг полғам анда даа. Где 10 час, 10 азыра полған полар ба, 11 полған полар ба, хырчы, ниме, ол кипті прай талабыстырлар. Талабыс, анаң кӧртіселер меге. Ниме, нимезі піди тадарлар кибіне тӧӧй полғандаң. Кӧк полған, от кӧк табары. А прай вагоннар, пу царский вагоннар полча, андағ полған. Паза ниме, піди койма, прай. Хайда ла полза чазырҷаң полтырлар, пирбеске ол, хайраллап халарға ол кафтанны. Анаң Тохтуй хаҷа полтыр тайбымның туңмазы, и андар киліп чоохтапчалар. Вот ол ла кафтанның ӱчӱн пістің чонны чоғыр парирлар. Пирібізерлер, алай ба хайди идерлер. Ол тіпче, чох, чарабас пирерге, чарабас, чарабас пирерге. И ниме, хайраллап халыңар. Ну, удур-тӧдір пілісселер, хойза Кызластағылар кем. Кӧр салтыр ырахтаң, ырахтаң ол ағасты пылыңнап читкенде кӱн чарыны. Андар сых кӧртір, кӧріп алтыр, анда чазыр салтыр ол кафтанны. Чазырғанда ол, ну, ниме, карандаш тударға пілче, чаҷын алып, алып, пасча, пічік, и пічікті пас салтыр, алтын чазырчалар тіп. Совет ӱлгӱзінің. Письмо килген даа, Асхыстағылар милиция сыбыстырлар. Тайбабысты мама, минің мамам чоохтапча. Мин, тіпче, кічігдең сығара пілбинчем, тіпче, хайдағ мал хадарбаам. Хойлар, сосхалар, хастар, хустар, прай, тіпче, малды хадарчатхам, мындағ тағ чахта хойлар хадарчатхан аразында кӧрчем, тіпче, хайди абамны алып парчалар. Аттығ килгеннер, тіпче, Асхыстаң, тіпче, холларына піди палғап алғаннар. И ол кізіні чазағ Асхыссар читір халтырлар. Постары чалаң одырчалар ол милиционерлер. А абам чӱгӱріктің соонҷа чӱгӱрче, тіпче. Чоолғап халғам, тіпче, чоох халғам. Володь тайым кічіҷек, саңайдаң ачах палаҷах. И паза аның ізі чох пол парған. Анаң 50 чылларда минің иҷем хачы полған Ис пилтіріндегі сельсоветте. Ол кӧмезек пілче, хайди реабилитация парчатханын, письмо пазып, анаң ответ килтір. Ответ килгенінде пастырлар, пістің тайабабыс ӱреп партыр Комсомольский-на-Амуре городта 40 чылда. Ол киптің ӱчӱн палаларға прай харибе кірген. Хайдағ обидный ниме, я. Аха. Ол киптің ӱчӱн. Асочаков Апахтың тӧлі ідӧк репрессия тартылған. Аның оолғының прай палалары ызыға ыстырыбысханнар. Пабалары апчынайны тиңмееннер. Аны туғаннарын, палаларын ысылып, аны улуғ кізі тіп артыс салтырлар. Мына мындағ киректер полған пурунғыда, хаҷан хакас чонын кӱснең тирге чарир христиан киртінізіне тартханнар. Асхыстағы Катановтың адынаң музейде ол пурунғы тустың киречізі полып чыыл парғаннар алтын кафтанның чардыхтары. Ам даа олар нинҷе чыл мында чадарлар. Алтынға ноо ниме поларза. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Хазых часкалығ полыңар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.